Herkesin güzellik olayını atlattı bence Can. Bir emre kaldı. O da gerisi sağlık. She don't want in the middle. I would keep it. Oh, yeah. I would change it. Welcome on board. We would like to give you some safety information about our aircraft. Cep telefonu ve cep telefonu özelliği taşıyan cihazların uçuş moduna alındığında ve kapatıldığında emin olmalısınız. Please make sure your mobile phones and devices with mobile phone capabilities have been set to flight mode and are switched off. Tehlike anında uyulması gereken kuralları ve uçak içerisinde elektronik alet buna ilişkin detaylı bilgileri içeren güvenlik kartını koltuk cebinde bulacaksınız. Information for emergencies and necessary information about the devices on board can be found in the instruction cards located in your seat pockets. Kemeriniz gösterilen şekilde bağlanır, belinize göre ayarlanır ve açılır. Emniyetiniz için uçuş boyunca kemerinizi bağlıyorsunuz. Your seatbelt is fastened, tightened and unprevent as shallow water, or the plug on the life vest battery must be pulled down in order to activate the light. Thank you for your attention.